Saib na, peb noj tshoob, noj tus phoj tshoob nyob zos Phuv Xoom na. Hnub no yog vas thib 5 yog lub 9 hli xyoo 2019 tsis 2009. Mus saib saib lawv ua dab tsi no. Kuv tus yawg ces tu siab os, kuv tus yawg nws mob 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 yom, tau ib xyoos no ces nws mob mob lawm, nws twb noj tsis tau tej no li, tsuas lam noj xwb. Lawv tuaj ua rau lawv kom tag ib rooj tshoob mus tiam sis tus yawg ho noj tsis tau li, mas tu siab kawg li na. Nej ua dab tsi na? Nej ua nceb los? Yuav koj nceb hu nceb tsi os? Nceb ntsws no los? Los, hluas nkauj ntsia tom no. Hluas nkauj koj yog xeem Hmoob tsi a? Lawv nkauj Hmoob tsi, nkauj Hmoob Xyooj los nkauj Hmoob Vaj no? Nkauj Hmoob Vaj los? Hu li cas? Hu li cas? Ob peb kom ze ze thiab no. Maiv Paj los? Zoo kawg. Koj nyob hauv lub zos no los? Thov txim na, hais yuam kev me xwb os, nyob hauv lub zos no yom. Hluas nkauj thov koj tus xov tooj yom. Hais los. Tiag hos. Lub hais tiag, lub tsis hais tiag na. Tus hluas nkauj no zoo nkauj kawg na. Koj puas tau muaj tus hlub mas? Yog tsis tau muaj kuv tib thov, yog muaj tus hlub kuv tsis kam thov, ib pliag lawv twb tsoo kuv lub xov tooj. 9776358 4. Nrhiav tus hlub los? Yog tias muaj tus hlub tham ces txhob sib coob na. Tus no na, tus no yog peb tus phauj, tus no yog tus nkauj nyab na. Nyob li os, kuv yog thaij peb cia hos. Ntsia pab hluas nkauj no ua hauj lwm. Dawb, Maiv Daus, Maiv Daus. Hluas nkauj ntsia nram no, me nyuam hluas nkauj. Nyiam los kav liam mas. Muaj hos, qhia npawb xov tooj los. Es neb tub tig ua nram neb ne. Hais los. Los sab neb ces neb nplem los hais vim no. Tej tus hluas nkauj no, kuv tus phauj no, kuv tus phauj no nws kuj zoo nkauj ntxim hlub kawg thiab os. Tiam sis xiam tias kuv tus phauj no nws mob mob yom, nws mob mob ces nws ib sab ceg mus tsis tau kev na, ib sab ceg mus tsis tau kev os. Nws mob mob sab ceg yom, ces nws mus tsis tau kev lawm es nws kuj zoo nkauj thiab ntxim hlub kawg li thiab os. Nws mus saib lawv txhoov nqaij. Tshoob na, saib rau txhoov nqaij. Hluas nkauj hais los las hluas nkauj. Hais npawb xov tooj ne.